Tabung ni din social media bai mang cholo fiaba baksa borok social media o viral wngna bagui tamosthe khlaya tong oma haikino tini teisa video nukjagui phaifika je khoroksa bufa wngui tui tola 25 সমুদ্র কতর aboni sakao hingke no tuini sakao kaisa filter kahaike rijak tongo te ar jagao sor tongo aing de khlaiui bini bwsajak no rwui rohorka te afro ajorao o bwsajak hingke kirijak mani bagui ang video tisaya hinui yakar wngui tongkha kirijagui phiaba wanajaknai kok hingke omose bufa amsuk bwsajak request khlai tongma jorao phano manliya bwsajakno ara achuk di hinui te bwsawi tongkha haike buma bo aro tongui tongo haifano se buma te bwsebono support khlaiui ar jaga achuk di hinui sawi tongo belai kheno walanjaknai kok tabuk ni din social media o video viral khlainani bagui borok rok like kaisa kainui manani bagui tamase khlaiya tong phiaba omo hingke onek no sima par wngui thangka borokni bwsajak buma bufa tei bahaike borok amsuk torma khai kahayo rohorui rwmangkha jodi a jagani klaiui thangka hingke kebo phano sebono bansrui mangal event rescue team rok phano tamni hingke amsuke kothok tui aboni bagui haipani si borok kaisa kaini like ni bagui borok nijini bwsano mo kahaike danger zone o khiklaina ni naikha hingke norok nainai di bahaike borok ni bwsano o sor kahayo kasariui ar jagao achirui tongo phiaba o cherai hingke belai kheno kirijak bwkhabai anoro ni nahardi hinui rwui tongkha hingke phiaba o video belai kheno social media o viral wngjak bongni Instagram reels rogo bo upload khlaika hingke o video shoot norok nugui tongmani hingke ar jagani no khoroksa borok a jagao beraina phaimani omo haike khlai tongma nugui borok bo tongmanjakliya video tisaui lokorok no ma phunuka hingke norok khe omo kahai borok rok no video viral khlainani like rok manani bagui sukke tola khlaio omo hai borok rok no norok tamo sanani mochung joto kisa comment khlai sabai di।